Nyob zoo os, hnub no ces nyob tsev xwb os, ces yuav ua ka la paub noj na, nqhis nqhis ka la paub li ces ua ka la paub noj. Ces cov no yog cov nqaij uas yuav coj rau rau hauv cov uas plawv ka la paub na yom. Ces muab khob luam li no, ces mam li muab nqaij tso rau, ces mam muab qhwv xwb na yom. Muab qhwv ces coj pais cub xwb na, ces kev ua kev luam kev ua kev qhwv na yom. Muab dos lub kheej kheej no ces mam luam ces mam ua tau li no coj mus cub na yom. Ces no yog thaum twb siav tau lawm, twb siav lawm ces coj los noj lawm xwb na. Qab tshaj plaws li na yom. Yus ua yus mas qab tshaj nram tab laj na, yus ua yus rau khoom ntau ntau thiab tso nqaij ntau ntau mas qab qab tag zog na. Yog leej twg ho xav noj thiab los tsij mus ua ka la paub ua yooj yim xwb os, twb tsis nyuaj li na. Yus ua yus no yus thiaj li noj pom khawv, yus ua nram tab laj ces zoo nkaus yus twb yuav tag nyiaj ntau ntau los twb noj tsis pom khawv thiab yom.